Laimi pumh le ramdang pumh ai dannak te van in hrawmh kan duhmi hna cu Laimi pumh cu thawngthanh a tam tuk i bulletin nih nan kan ṭial piak dihmi zong kha nan hung dir ve hrimhrim i pastor dir, chairman dir, secretary dir, mino upa dir, nu upa dir cang ah khan cun kan caan cu a dih ko. Vawleicung Khrihfabu ah hin zeitik hmanh ah mino upa nih thawng an thanh bal lo. Nu upa zong nih zeitik hmanh ah thawng an thanh bal lo. Chairman zong nih zeitik hmanh ah thawng an thanh bal lo. Leading a tuahmi pastor nih khan a toi khawh chung te lunglawmhnak bia chim i thawngthanh awk vialte ka bulletin ah ṭial dih si. Laitlang i pumhnak ah hin thawngthanh timi hi um ti hlah seh law kakuai se chun tiang te hna thawng nan kan thanhmi cu lung a rawk ngai ngai. Khi biakinn luh lai ah khin khi poster ah khan signboard ah khan kan tar piak law ma cu tel cun fim kan chim deuh vak law cu si lo i ca nan rel tikah to ti tiang khan nan kan rel piak hoi cang ah kha cu kan lo taktak si khan ni khan khi cakuat nan kan rel piak tik zong ah khan a cakuat khin rel hau lo cu a chat te kha fik nan kan ti piak khatal zong ka thiam awk si nain khoi maw nan carel thiamnak kha ma nan kan piam sung cakuat si zong ah thu nan hei ti chat sermon pastor ti tiang nan ti tikah khan hi kan vei deuhnak si ti kha thazaang pek kan.